Посещении белорусских оптиков наш бинокль сделан по стандарту НАТО. Значит, бинокль газонаполненный, водонепроницаемый, до 5 метров держит глубину, не запотевает при смене температур, от -3 до +3 прекрасно видит, если зрение, и не требует диоптрийной настройки, то есть подкрутить ничего не надо. Не надо. Не надо. Вот просто ломаете межосевое, чтобы оси глаз совпали с осями бинокля. 7 крат увеличения. Сверху вообще все прекрасно видно. Это мы сегодня проверим. У меня есть. Вот белорусские мастера наши с оптического стекла вот такую картину. Вот же женщины. Поэтому. Это мне в кабинет. Вот женщины. Да. Это тоже на И ваше выражение, которое вы произнесли в Казани. Упэўнена ў будучыні. Зміцер, ну я бачу тут сімвалізм. Лукашенку подарили класны бінокль па стандартах НАТО і карціну, дзе таксама хтосьці глядзіць у далягляд у бінокль, гэты ж бінокль, лятуць буслы, у полі валошкі, але гэта не ён глядзіць у будучыню, а нейкая жанчына. Вось ці слушна я шукаю тут нейкі падтэкст, да? І што гэта за намёк увогуле на жанчыну? Ці яны просто не падумалі там. Вот год жанчыны, значыць, жанчына. Я думаю, что гэта не падумалі, а гэта падумалі, бо яны вот таким чынам яны думаюць, вот так яны рэалізоўваюць наўпростава, да, все, что загадалі, так бы мовіць, все, что ёсць. Ну что мы яшчэ можем зрабіць? Ну вот мы робім біноклі, год жанчыны, возьмем і зробім жанчыну з біноклем, і вот атрымліваецца такая крынжаціна абсалютная. Гэта вот яны не спецыяльна так робяць, яны абсалютна шчыра вот, ну, так, бачаць вот нейкі творчы падыход, хаця на самой-то справе зрабіць можна было даволі класна, да, таму што задумка по ідэі неблагая, ну але вот атрымліваецца як звычайна. Вось да чаго не дакрануцца. Ну, я тут бачу такі падтэкст, што в бінокль глядзіць жанчына в будучыню, а в гэтай будучыні няма Лукашэнкі. І ўвогуле, калі казаць пра жанчыну з біноклем, то есть нейкі, ну, камандзір, кіраўнік, узнікаюць асацыяцыі з Ціханоўскай, бо менавіта Ціханоўская Лукашенко прайграў на выбарах 6 год назад. Ну вот я бачу такі кантэкст. Будучыня без Лукашэнкі, а з жанчынай, якая глядзіць в бінокль, а не Лукашенко. Так? Хацелася б верыць. Хацелася б. У працяг гэтай тэмы візіту Лукашэнкі у Вілейку у нас ёсць сюжэт, так? Бо ў гэтым сюжэце падчас візіту было шмат намёкаў на фінал жыцця і пра тое, што грошы ў магілу не забярэш. Это все было падчас паездкі Лукашэнкі ў Вілейку на Белома. Давайте паглядзім наш кароткі сюжэт. Гранатометный прицел, массовый Я производство. гранатометчик. Насычаны візіт беларускага дыктатара ў Вілейскі раён, ад оптыкі да лічыльнікаў з арыентацыяй на экспарт. Холдынг «Белома» прадае на знешні рынок 80% вырабаў, кажа ягоны дырэктар Александр Мароз. По всем предприятиям запланирован ряд проектов, ряд неокров, которые, на наш взгляд, дадут нам добавку и в следующей пятилетке. Ну мы с тобой что, живы будем в этой перспективе? Будем, конечно, будем. Это на ближайшие 3 года. Прыцэлы «Белома» прадае ў Расею для зброі, якая ў тым ліку выкарыстоўваецца ў вайне супраць Украіны. Сделан по стандарту НАТО. Ну и самое главное, что коллектив гарантирует пожизненную гарантию вам на этот бинокль. Для Да. моей жизни. Нет, Не, вообще. Жизни изделия. Ну хорошо. Сколько оно будет эксплуатироваться. Спасибо. Ад пытанняў глобальных да прыземленых, літаральна. Мужики, скажу вам так по-мужски, прекратите баловаться. Обслуживайте население так, как, по крайней мере, власти решают, и так, как я от вас требую. Рознічны гандаль на сяле кульгае: 314 зачыненых крамаў і 13 аўталавак летась. 16 мільёнаў рублёў страта ў сёлета за першыя паўгады, у 11 разоў больш, чым за аналагічны перыяд летась, прыводзіць лічбы Лукашенко. Пратэрмінаваныя пазыкі па крэдытах сярод арганізацыяў спажыўцовай кааперацыі 6 мільёнаў рублёў, 15% усёй сумы крэдыторскай пазыкі. Але непрыемныя моманты змякчаюцца пастановачным стыхійным мітынгам простых жыхароў сяла. Вы так неожиданно собрались, что, я так понимаю, что власти даже микрофон никакой не дали нам. Надо не спать, надо шевелиться. На любом потоке ты можешь что-то заработать. В гробу карманов нет. У вас много недостатков. Вы такие середнячки. За эту пятилетку до каждого городка будет дорога. Усё па стандарце. Да вайны давесці лёгка, позірк на Украіну. Галодны Захад скупае ў Беларусі ежу, каб не было ніяк у першым, ніяк у другім выпадках, трэба болей працаваць. Я работаю в Греции. И мы за Где? вас молимся. Не, подождите, в Бресте работаете? Греции. И мы за Как? вас молимся, чтобы вы вечно жили. Спасибо Вон вам, вилейцы. что у нас чистое небо над головой. Это вы. Это Наконец-то только вы. Поняли, что Это только жить вы. Без войны — это самое благо. А помните, нас беглые критиковали? А сейчас белорусы начнут говорить, как мир был. Вы знаете, Сейчас все мечтают, чтобы мир был. И еще неизвестно, как будет. Начнется драка. Придем к войне. Вот этого допустить нельзя. Ни в Греции, ни. Знаете, так плохо показывают по телевизору, мы вообще с ума сходим. Зато вы в демократии живете. Нет, там А у нас диктатура. никакой Лукашэнка ў курсе трендаў, вывучыў новае слово. Избинг. Расейцы скупаюць беларускую зямлю пад дамы. Частку з іх паказалі на пастановачным мітынгу. Всем ставлю пример Беларусь, только Беларусь ваша. Вы знаете, вы кумир моего отца, да? На гэтай ласкаючай душу беларускага дыктатара ноце мітынг разагналі пад шакаладкі і фотаздымкі.